Kole ke u hūfanga muʻa ʻi he tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu pē mei heni, fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, pea pehē foki ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ʻi he houa ni, ʻoku ou ʻoatu ʻa e talitali lelei, pea mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻosi ʻi loto ni ʻo kau mai ke tau kamata ʻi he polokalama ko ia ʻo e uike ni, pea mo e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni, pea mo Faifekau Salesi Vaka, pea mei Senē ʻAositelēlia, ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. ʻOku fakatauange pē, ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu, ke meʻa mai mei ai mei ʻapi na, pe ko fē ha feituʻu ʻoku ke faingamālie ke ke mamata mai ai mo ke fanongo mai ʻi he polokalama ʻo e uike ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Faifekau, Faifekau Salesi Vaka, mālō ʻetau maʻu e hoʻatā ko eni, pea mālō ʻetau maʻu e uike foʻou ko eni Faifekau, ʻoku fēfē hake ʻa e uike ni, fēfē hake tuʻu ʻa ʻAositelēlia na ki he uike foʻou ko eni. ʻIo, mālō ʻaupito ē Solo, ʻa e maʻu faingamālie. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, Tamai, pea mo e ʻAlo mo hono Laumālie ʻi heʻetau aʻusia ʻa e pongipongi foʻou ko eni, ʻi he kamataʻanga ʻeta polokalama ʻi he uike ni. Ko e tuʻu ʻa e fonua ni ʻoku mau malumaluʻuha pē, ka ʻoku mahino pē ʻa e ʻaʻafu ʻa e ʻea ē Solo. Pea ʻoku ʻikai hā e laʻā. Ko ʻaneafi pē naʻe lolotonga pē ʻa ʻemau tikilī ʻe 39, kuo ngaʻunu mai ʻa e konga ʻao haʻu fakatonga hahake, ʻo ne aʻu mai pē ko ē ʻo feʻunga tonu mo homau ʻēlia mo Senē, ʻikai ke u ʻilo ki he ngaahi state kehe, pea tō fakafokifā ʻa e fuʻu ʻuha, ʻa hiohio, matangi, ʻo ne hanga ʻo fai ʻa e maumau ʻi he funga ʻo e fonua, ʻi he foʻi houa pē ʻe 1 miniti 25. ʻOsi pē houa 1 miniti 25, ngatolo atu ʻa e ʻuha ʻahiohio, ʻuha maka, pea toe vilo mai ʻa e matangi fakaʻahiohio, pea mole atu kae hā mai laʻā tafatonga ʻo lele ai pē ʻo aʻu ki heʻene efiafi poʻuli. Kae fakafetaʻi pē ko e hoko mai ʻa e foʻi ʻuha ʻo ne hanga ʻo tuku hifo ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻea mei he 39, tikilī ʻe 39, ʻo mau nofonofo pē ʻi he 29 mo e 30, ʻo aʻu ki he tuʻuapō ʻanepō. Ko e tuʻunga ia ʻo e fonua ē Solo, ʻo aʻu ki he pongipongi ni, tofu kī ʻaupito, ʻaupito, ʻikai ke toe ngaungaue ʻa e ngaahi lau e ʻakau, ka ko e ʻaʻafu ʻa e funga ʻo e fonua ʻoku kei tuʻu maʻu pē ia neongo ʻoku ʻikai hā e laʻā. Ko e fāmili ʻoku mau ʻi he, mau ʻosi foki foki ki ʻapi, pea ʻoku mau ʻi ai ʻo fai ai pē ʻemau ngaahi ngāue fakafāmili, pea kuo fokotuʻu foki e ako, pea kuo kamata ʻalu atu ʻa e fānau ako mo e fanga makapuna, pea ʻoku lelei pē ʻa e fāmili ki he ʻaho ni ē Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e tui ko e ongoongo fakafiefia ia, mahino ʻoku lelei pē meʻa kotoa pē neongo e kiʻi tō mai ko ē kiʻi ʻalotāmaki, pea mo e kiʻi ʻuha ko ia, ka ʻoku tau tui pē ʻoku ʻikai ko ha fuʻu uesia fēfē ʻoku nau ʻomai ki he funga e fonua, ʻo hangē ko e uesia naʻe fakahoko he ngaahi taʻu ko eni kuo tau situʻa ki ai. Ka ʻoku fakafiefia mahino ʻoku lelei meʻa kotoa, pea ʻoku hangē ko hoʻo talanoa Faifekau kuo foki foki e fānau, ʻa e fanga makapuna ki he ako, pea ʻoku ou tui ko e taimi eni ʻoku foki ai ʻa e fānau he ngaahi fonua kotoa, aʻu ki Tonga ʻoku nau foki ki he ako, ko e kamataʻanga foki eni ʻo e taʻu foʻou ko eni, ē Faifekau, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu liliu fēfē he tuʻunga fakapolitikale ko ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa fakapolitikale ʻi Tonga, ʻi he Fale Alea pē, ʻoku lolotonga lele pē Fale Alea, ʻoku nau talanoa pē, lolotonga ngāue ki he ngaahi lao, ke feinga ke fakapapauʻi ʻoku maʻopoʻopo e ngaahi lao ki he tuʻu ko ia e fakamaauʻanga mo e ngaahi faihia ko ē ʻi Tonga. Ko e foʻi meʻa pē ʻe taha ko e ongoongo lahi pē ʻoku ongona mei Tonga ʻi he taimi ni Faifekau, ko e maʻu he kau polisi ʻa e drugs, ʻa e faitoʻo konatapu, ʻoku fufū ia ʻi he tukuʻanga paʻanga ko ia ʻa e Pangikē Pule, Tonga Reserve Bank. ʻA ia ʻoku, ko e fuʻu fale feki ko eni ia, Faifekau, ʻoku leʻohi. ʻOku ʻikai ke hangē e pangikē ko eni ko e ngaahi pangikē ʻoku tau anga maheni ki ai. ʻOku leʻo pē he security, ka ko e pangikē ko eni ʻoku toe lahi ange hono leʻohi ʻe he kau security, ʻe te hū ki loto aʻu ki he kau ngāue ʻoku sivi kita, fakapapauʻi ʻoku te hū ki loto ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa. Ko e ngaahi, ko e pangikē eni ʻoku fakafalala ai ngaahi meʻa lahi, ngaahi pangikē, tauhi e ngaahi paʻanga mo e fua hano print e paʻanga foʻou mo e ngaahi meʻa pehē pea ʻoku very tight ʻaupito hono leʻohi ko eni e pangikē, kae fakaʻohovale hono puke ko eni ʻa e faitoʻo konatapu ko eni ʻi he tukuʻanga paʻanga ko eni, pe ko e fuʻu seifi ko eni ʻa e pangikē, ʻa ia ʻoku fakafuofua ko e value ko ia ʻo e faitoʻo konatapu ko eni naʻe maʻu, ʻoku ʻi he hono fakatau ko ē he tufaki atu ko ē veʻehala ʻe aʻu pē ki he paʻanga ʻe 20 miliona. ʻA e mahuʻinga ko eni ʻo e faitoʻo konatapu ko eni. Ka ʻoku toe fakamamahi ange ko e ngaahi ko hono puke ko eni ko e tuongaʻane pea mo e tuofefine, naʻe maʻu ki ai ʻa e konga ki hē, pea konga ko hono tuofefine, naʻa na ngāue ki hono fakahoko e ngāue ko eni. Teʻeki ke maʻu ha fakaikiiki ia ʻo e toenga ko ē ʻo e ngaahi fakamatala, ko e hā fua ʻe mahalo ʻe toki fai hopo, pe toki mahino ai e toenga e ngaahi fakamatala, ka ko ʻene tuʻu ia ʻoku aʻu ki ai. Mahalo ko e fakakaukau ʻoku ou ʻomai au heni ke fakasio ki ai. Ko e tuʻunga eni ʻoku aʻu ki ai ʻa e kakai e fonua, kuo hoko ʻa e faitoʻo konatapu ko e maʻuʻanga paʻanga ia ʻo e ngaahi fāmili ʻe niʻihi ʻoku nau ngāue fakafāmili ki ai ʻi heʻene ʻasi mai ko ia ʻo e fakamatala ko eni he meʻa kuo hoko, pea ʻoku fakamamahi ʻaupito pea neongo ʻoku ʻosi mahaloʻi he tokolahi ia, ko e ʻoku fai fakakaukau ki ai, ko e ngāue ko eni ʻoku ʻikai ke mamaʻo mei ai, ʻoku ʻi ai ʻa e kau mafai ia ʻi ʻolunga. ʻIkai ke lava ia ke ʻave ʻa e ʻū meʻa ko eni ʻo fufū ki he tukuʻanga malu ko eni ʻo e Pangikē Pule, taʻe kau ai mo e ngaahi mafai ia ʻoku māʻolunga ange. Ka ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ai, ʻo e taimi ko ē ʻoku maʻu ai ko ē he kau polisi, pea kuo ʻosi mahino pē ia ko e natula ia e faʻahinga tila ko eni. Ko ʻene maʻu pē, te ke fakalongolongo ai pē koe mo koe ʻoku maʻu kae hao kātoa pē toenga ia, hangē pē naʻe ʻikai pē te ʻi ai ha taha ia naʻe kaunga ki ai. Ka ko e fakakaukau ia ʻoku ou ʻoatu, ko e 2024 eni. Ko ʻetau fononga eni he kamataʻanga e 2024. ʻOku anga fēfē hoʻo vakai ki ai mei he tafaʻaki ko eni ʻa e Tohi Tapu, ki he hangē ʻoku tupulekina, tau fakatātā ki he drugs. ʻOku ʻikai ke ʻalu e taimi ia neongo hono tō folofola e tuʻi ke tauʻi mo e fakalahi e patiseti e kau polisi ke tauʻi. ʻOku hangē ʻoku ʻalu e taimi ia ʻoku toe fakautuutu ange ʻa e fai hia ia ʻi he kakai. Ka ko e, naʻa ko e meʻa pē naʻe ʻosi kikiteʻi he folofola, ka ko ʻeku fie ʻeke atu pē naʻa, pe ko e meʻa pē eni ʻoku te tau luelue ki ai he ʻalu ʻa e kuonga, pe ʻoku fehangahangai e ʻū meʻa ʻoku hoko mo e meʻa ʻoku lava talanoa ki ai e folofola, Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito e Solo, pea ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito, ko e tafoki ki he Tohi Tapu, ko e kuonga fakaʻosi eni. Ko ia. Pea ko e fakamatala e folofola ki he kuonga fakaʻosi, ko e kuonga ia e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Pea ko hono fakatuʻutāmaki ʻo e kuonga fakaʻosi, koeʻuhi he ʻoku veipā e tēvolo pe ko Sētane, pea mo e laumālie ʻo e ʻOtua. Ko ia. Ka ke manatuʻi Solo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe kamata ai, naʻe ʻi ai ʻeta ngaahi polokalama ʻi kimuʻa, ko e kamata eni ke hū ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ki he Fale Alea. Te ne taʻaki e fakapulipuli kotoa pē. ʻO ʻikai ko e fai ia, ʻikai ke lava ia he kau security. Ko ia. Pea heʻikai ke lava he kau polisi. Ko e fuʻu huafa. Ko e fuʻu huafa fakatuʻutāmaki. He ʻoku hangē pē ko ʻetau fufū angahala ʻi hotau loto. Kae tā koā kuo te ʻalu holo kita ia ko ia, kuo ʻilo ʻe māmani ia ʻi he tala fakalaumālie. Ko hono fakatuʻutāmaki ia e maʻu fakahā. Ko hono fakatuʻutāmaki ia e meʻa ko e vīsone. He ko hono tatala pe fukefuke ʻa e fakapulipuli kotoa pē ʻo e loto. Pea kapau kuo ne taʻaki e loto e tangata, fēfē ai kiʻi pangikē ko ena ʻoku fufū ai ʻa e meʻa. Solo. Naʻa ta toki polokalama pē teuteu tāpuni taʻu kuo ʻosi, ʻa ʻeku toutou fakamanatu atu, kapau heʻikai maʻu e ʻuluʻi feke, heʻikai pē ke maʻa e fonua ia. Pea ko e meʻa ko ena ʻoku hoko, ʻoku maʻa pē ongo ʻa e talavou pea mo hono tuofefine. Ko e foʻi mafai ʻo e tēvolo, ʻoku lolotonga ngāue he puleʻanga ʻi Fale Alea, ʻoku ngāue fakamaauʻanga, ʻoku ngāue feituʻu kotoa, ʻa ē naʻa ku tala atu ai ʻi heʻeta polokalama uike kuo ʻosi, ki he tohi ʻa e tuʻi, ʻoku tonu fakaʻotua, pea ʻoku tonu fakakonisitūtone, pea ʻoku tonu fakalotu. Ko ʻeku ʻuhinga ki ai, he ko e taimi eni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Solo, heʻikai ke tau toe hela tautolu ʻo fakatotolo ʻa meʻa. He ʻoku lava e tangata ia he ʻaho ni ke fufū ʻa e angahala, ʻo ʻikai ke toe kea ia pe ʻe ʻalu ki heli ke fakamalaʻia, pe ko e ʻalu ki hēvani ki he monū mo e fiefia taʻengata. Ka ko e kuonga eni ʻa e Laumālie, ko ʻeku fakamanatu mei he polokalama ni, heʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻe fufū ʻi Tonga. Ka ko e monūʻiaʻanga Tonga he ʻoku ʻi ai e tala mo e tatala pulonga atu ʻi he maʻu fakahā ke fai mo uoni ʻa Tonga. Kae tautefito ki he puleʻanga koeʻuhi, he ko e, naʻa ku lea ʻaki e meʻa ko eni he ʻomi he Laumālie kiate au, ʻoku lolotonga faʻahi ua ʻa e houʻeiki, faʻahi ua e fale, faʻahi ua e fonua, faʻahi ua. Pea ko ena, ko e meʻa kotoa pē ʻoku pipiki mo taukaveʻi he puleʻanga, ko e foʻi meʻa ia ʻa Sētane, meʻa ia ʻa e tēvolo. Kapau heʻikai ke ʻunu ʻa e Fale Alea ki he ʻOtua, kae lava ke toe maama mai e huafa ʻo e ʻOtua, he naʻe tuku e fonua ki he ʻOtua. Solo, ko e anga pē ia ʻeku sio ki he meʻa ko eni ʻoku hoko, ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tukuakiʻi ʻe au ia, pe ko hai, pe ko hai, pe ko hai. Ko e meʻa ko ē, ko e taimi eni ʻOtua, taimi eni Laumālie, te ne hanga hakule meʻa kotoa pē ʻi Tonga. Pea fakaofo taha, ko e tau mahinoʻi leva ʻoku hanga ʻe he drugs mo e ʻaisi ko ena ʻoku maʻu ʻi he fale pangikē ʻo māmani, ʻo fakamatalaʻi mai e moʻoni, ko e Kingdom of Ice ʻa Tonga. Ko ia. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko eni kuo ke fakatalanoa mai ki ai, ʻuhinga ko e ongoongo ko eni kuo tau fanongo ki ai pea mei Tonga. Kae kehe ka te ta hoko mai Faifekau ki he konga ua ʻeta polokalama, ko e ʻuhinga ko e uike kuo ʻosi naʻa ta talanoa foki ai ʻi heʻeta polokalama, ʻo fononga mai ai ʻi he tohi ko ia, ʻo aʻu mai ki he tohi ʻa ʻEsela, Nehemaia, ko ʻEseta eni ʻoku ta kamata ai ʻi he ʻaho ni, ʻa ia te ta fononga he tohi ko ia ʻa ʻEseta, tohi ʻa Siope, ʻo kapau ʻe kei taimi lahi ke ta aʻu ki ai, ka te u fakafoki atu kiate koe Faifekau, ke kamata talanoa mai ʻi he tohi ko ia ʻa ʻEseta. Mālō ʻaupito Solo maʻu faingamālie ka ta hoko atu muʻa ki he hangē pē ko ia kuo ke fakatalanoa ki ai, kuo ta paasi mai he tohi ʻa ʻEsela, pea mo Nehemaia ʻi he uike kuo ʻosi, pea koeʻuhi kuo ta aʻu mai eni ki he tohi ʻEseta. Ko e tohi ʻa ʻEseta ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko hono supiesi, pe ko hono kaveinga ʻo e tohi ko eni, ko e fetuʻu. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e tokanga ʻa e ʻOtua. Ko e tokanga mai ʻa e ʻOtua. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi, ʻoku ʻikai ke fakahā mai heni, pe ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fokotuʻutuʻu mo e malele ʻa e tokolahi ʻo e kau fakatotolo tohi ʻo nau pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e toko tolu ʻoku tukuakiʻi ki ai, pe ʻoku tō mamafa ki ai, ko e tokotaha ʻiate kinautolu. ʻUluaki, ko ʻEsela. Ua, ko Nehemaia. Pea ko hono tolu, ko Motekiai. Fakatokangaʻi ange, ko Motekiai, ko e Siu ia, pea ko Motekiai, naʻe hū foki ʻa Motekiai he konga fakamuimui ʻene moʻui, naʻe huo palēmia ʻi Pēsia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku kau ai e hingoa Motekiai, hono mahaloʻi ko nautolu naʻa nau faʻu ʻa e tohi ʻEseta. Koeʻuhi he ko e tohi ko ʻEseta, ko e kuini ia naʻa ne fetongi ʻa Vasitai. Ko hai naʻa ne, ʻa ia ko e ko hai ia naʻa ne fatu e tohi, ʻoku tukuakiʻi ke foʻi ʻEsela, Nehemaia, Motekiai. Ko e tokolahi ange ʻa e tui, ʻoku tokolahi ange ʻa e tui ko Motekiai naʻa ne fatu ʻa e tohi. Kuonga ʻoku lea ki ai e tohi, ʻoku lea ki he taʻu ʻe 12. ʻO kamata pea mei he 483 K.M. ki he 472 K.M. Foʻi taʻu ʻe 12 mei he 483 ki he 472, ko e lea fakapatonu ʻa e tohi ʻa ʻEseta ki he foʻi taʻu ʻe 12 ko ia. Ko e hā e moʻoni meʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai ʻi he tohi ni? Ko e ʻi ai ʻa e ʻOtua pea mo hono kakai, pea mo ʻene fakahaofi ʻa e kakai Siu. Ko e tohi ko eni, ko e tohi eni ko ē naʻe tō ai e fuʻu tautea lahi ʻo tuʻutuʻuni ko ē ke tāmateʻi e Siu kotoa pē. Pea ko e haoʻanga ʻo e kau Siu, koeʻuhi ko e hū ko eni ʻa ʻEseta, ko e Siu, pea mo e tokoua ʻene tamai ko Motekiai, ʻo na hū ki he palasi ʻo e tuʻi. Ko e kiʻi meʻa pē eni ia ʻe Solo, ʻa ia ko e master key ia ʻo e tohi, ʻoku hā mei he, ko e foʻi vahe, ʻoku foʻi vahe pē ʻe 10 e tohi ʻEseta. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha vahe lahi eni. ʻA ia ko e vahe, foʻi vahe 10 ko eni ko hono master key, pe ko e tefito ʻo e kaveinga ʻo e master key, ko ʻEseta vahe 4 veesi 14. ʻE Solo, te u lauʻi atu mei he Tohi Tapu, koeʻuhi ke mahino ai ʻa e moʻoni, ko e master key eni e tohi ʻEseta, ʻo kamata mei he vahe ʻuluaki ki he vahe hono 10. Ko e master key, pe ko e kī tefito ʻo e tohi ʻEseta, ko ʻEseta vahe 4 veesi 14. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. He kapau te ke mātuʻaki fakalongo pē ʻi he taimi ni ʻe tupu maʻa e kakai Siu ha fakahaofi mo ha fakamoʻui pea mei ha potu kehe. Ka ko koe mo ho fale mo hoʻo tamai te mou ʻauha. Pea naʻa kuo ke aʻu ki he tuʻunga fakapuleʻanga koeʻuhi pē ko e taimi ni, ko ha taimi pehē. ʻOku ke hanga leva ʻo fakatokangaʻi mei heni Solo, kae ʻumaʻā e kau fanongo, e mahuʻinga e tefito, e veesi tefito, ko e hangē ha foʻi talaʻofa, pea kapau he ʻikai te ne fai, ʻe hoko ko hono ʻauhaʻanga, pe ko hono malaʻiaʻanga ʻo e ui ʻo ʻEseta. Fakatokangaʻi ange, kau toe lau atu. He kapau te ke mātuʻaki fakalongo ʻi he taimi ʻe tupu ai maʻa e kakai Siu ha fakahaofi mo ha fakamoʻui. ʻA ia ko e fakatokanga e tohi, ʻoku mahuʻinga ke ke lea. Pea ko e tangata ui kotoa pē, ko ho mahuʻinga ke ke lea. Pea ka ʻoku ʻi ai ha fekau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e fekau ia ke ke toe fakamāmā, pe te ke toe hanga ʻo feʻi takai holo, pe te ke toe hanga ʻo fakaʻalinga lelei, kuo pau ke ke suti hangatonu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e tuʻutuʻuni ke lea ki ha tuʻi, pau ke ke lea ki he tuʻi. He ʻoku ʻikai ko hoʻo fakaʻapaʻapa ki he tangata ʻo māmani, ka ko hoʻo fakaʻapaʻapa talangofua kakato ki he ʻOtua ʻo langi pea mo māmani mo lolofonua. Pea ʻikai ngata ai, ka ko ho fale mo hoʻo tamai ʻe ʻauha, ʻo kapau he ʻikai te ke lea ʻEseta. Fiemaʻu ia ke ke lea koe ʻEseta. He kapau he ʻikai te ke lea ʻe ʻauha ho fale hoʻo tamai, pea ʻe ʻauha mo ho fāmili kotoa. Pea naʻa kuo ke aʻu ki he tuʻunga fakapuleʻanga, koeʻuhi pē ko ha taimi pehē. ʻA ia ʻoku tō atu pē foʻi talaʻofa, ʻo ʻoatu e fakatuʻamelie, naʻe ui koe koeʻuhi ko ha kuonga moveuveu pehē, pea ko ha kuonga ke fakaʻauha ai ho kakai. Tuʻu ʻo fai ha meʻa, fai ha fakamoʻui. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e master key e tohi ʻEseta. Ko e taha ko e foʻi lea mahuʻinga lahi taha ko e foʻi lea ko e Siu. ʻA ia kakai Siu, ʻuhinga ki he kau Siu. Foʻi lea ko e Siu, ʻi he tohi ʻEseta ʻoku tuʻo 43 ʻa hono toutou tohiʻi ʻa e foʻi lea ko e Siu. Ka mahino leva ʻoku uho ʻa e tohi ʻEseta ʻo fakatatau hono mahuʻinga ki he fānau ʻIsileli ʻa ia ʻoku ui ko e kau Siu. Ko e ngaahi sio fakamatalahi pe ko hono vete konga lalahi ʻi he foʻi konga lalahi pē ʻe tolu ʻo e tohi ʻEseta. ʻUluaki, ko e tuʻutāmaki. Maʻu kātoa ia ʻEseta vahe 1 veesi 1 ki he 3. Ua, ko e loto toʻa. ʻEseta vahe 4 veesi 1 ki he 8. Pea mo e foʻi lea ko e fakahaofi. Fakatokangaʻi kātoa ko e ui ena ʻo ʻEseta. Ko e ui koeʻuhi ko e tuʻutāmaki ʻa e kau Siu, ko e loto toʻa ʻa e fefine, ʻo ne fai e foʻi fakahaofi e kakai Siu kotoa. ʻA ia ko e fakahaofi, ko ʻEseta vahe 9 veesi 1 ki he 10. Ngaahi potohi ko ena te ke maʻu kātoa ai ngaahi tefitoʻi supiesi ko ena. Tuʻutāmaki, loto toʻa, fakahaofi. Ko hono toe silaisi ke toe mahino ange mo fakaikiiki ange, ʻoku ʻuhinga e tuʻutāmaki, ko e mole ʻa e tuʻunga ʻo Kuini Vasitai. Manatuʻi ko e ʻuluaki kuini eni, ʻa Kuini Vasitai. Maʻu ia ʻia ʻEseta vahe 1 veesi 1 ki he 22. Ko hono ua, ko hono fakakalauni ʻo ʻEseta ke kuini. Hanga he vahe 2 veesi 1 ki he 23 ʻo ʻomai ko e taimi eni naʻe fai ai hono hilifaki kalauni ʻo ʻEseta ke ne hoko ko e kuini. Maʻu ia he vahe 2 veesi 1 ki he 23. Ko e maʻu mafai ʻa Hāmani. Ko Hāmani, ko e tokotaha ia naʻe, ko e ʻiunoke. Pe ko e tokotaha ia naʻe nofo ʻi he tafaʻaki ʻo e tuʻi. Ko King ʻEhasivelo, ko e tuʻi Pēsia ia. Pea ko ia ia naʻa ne meimei maʻu ʻa e foʻi lakanga mamafa ko ia ʻi he tuʻunga fakapalēmia. Ka ke fakatokangaʻi e hū ʻa ʻEseta pea mo Motekiai, ʻa Motekiai ko e tokoua e tamai ʻa ʻEseta, naʻe pusiakiʻi ʻe Motekiai ʻa ʻEseta. Pea ko ʻena hū ko ē ki Palasi ʻi he kaveinga ke fakahaofi e kau Siu mei he tuʻutuʻuni fakalilifu ko ia ko hono fakaʻauha ʻa e Siu kotoa pē. Pea ko ʻene palani honau, pea ko e konga fakaʻosi, ko e maʻu mafai ʻa Hāmani. ʻO ʻi ai e konga lalahi ai ʻe ua he foʻi maʻu mafai ʻa Hāmani. Naʻe ʻiloa ai ʻa Hāmani, ʻuluaki poini, ko ʻene fehiʻa ki he kau Siu. He ko e tupuʻanga ʻa e tupu fakautuutu e fakakaukau ke fakaʻauha e kau Siu, ko e tupu ia mei he ʻiunoke ko eni ko Hāmani. Ko ʻene fehiʻa ki he kakai Siu. Pea ko hono ua, ko ʻene palani honau fakaʻauha. Sio ko e palani fakaʻauha e kau Siu, naʻe ʻikai ko e tuʻi, ko e kuini, ko Vasitai. Ka ko e hū atu mei he ʻiunoke, pe ko e palēmia ia ʻa Vasitai ʻa Hāmani. Ko e loto toʻa ʻa ʻEseta, ko e tautapa ʻa ʻEseta, ko e kau eni ha konga fakaʻofa taha ʻo e tohi ni ʻe Solo. Koeʻuhi ko e tautapa ʻa ʻEseta, koeʻuhi pea mo Motekiai. Hā ia ʻia ʻEseta vahe 4 veesi 1 ki he 8, pea lele ai mei he 8 ki he 17. Ko e talanoa kotoa ia, pea mei he tautapa kuo fai ʻe he tamai ko eni mo hono ʻofefine ko eni, ʻe Motekiai pea mo ʻEseta, ki he tuʻi koeʻuhi ke ʻomi ha faingamālie ʻo e kau Siu ke fai ha fakamoʻui. Ko e ʻuluaki kole ʻa ʻEseta ki he tuʻi, maʻu ia he vahe 5. Manatuʻi naʻe toutou kole ʻa ʻEseta, mo ʻikai tali he tuʻi. Pea ko ʻene kole ʻuluaki ena, maʻu ia, kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai, te ke maʻu ia ʻia ʻEseta vahe 5, veesi 1 ki he veesi 14. Pea ko hono ua ko e fakalāngilangiʻi ʻo Motekiai. Ta aʻu mai ko ena ki he foʻi konga ko ena, mahino eni kuo kamata ke liliu māmālie ʻa e finangalo ʻo e tuʻi ʻo fanongo ki he tautapa ʻoku fai ʻe ʻEseta, pea makatuʻunga ai hono fakahū atu ʻene tangataʻeiki ko Motekiai ʻo kamata ke na friendship, pe ko e kamata ke na maheni, pea kamata ke na felangaʻaki, ke fanongo e tuʻi ki he tamai pe ko e tangataʻeiki ʻa ʻEseta. Maʻu kātoa ia ʻia ʻEseta vahe 6 veesi 1 ki he 14. Ko e taha ko e kole hono ua ʻa ʻEseta. Manatuʻi naʻa ta lave vahe 4 ko e ʻuluaki kole ia. Vahe kole hono ua naʻe fai ʻe ʻEseta ki he tuʻi, maʻu ia ʻia ʻEseta vahe 7 veesi 1 ki he 6. Pea ʻi he vahe 7 veesi 7 ki he 10, ko hono fakapoongi ia ʻo Hāmani, ʻa e tangata kovi ko ia, mo e tangata naʻa ne hanga, naʻe sio kovi ki he fānau Siu. Pea vilo hake pē ʻenau fetakai ʻo toe tautau pē ʻa Hāmani, ʻo tufanaʻi ia he kolosi naʻe faʻu ʻe Hāmani kia Motekiai, pea fehālaaki ʻene maʻu, kae mafuli e finangalo e tuʻi, ʻo tui ia kia Motekiai, pea ne tufanaʻi ai ʻa Hāmani ko ʻene ʻiunoke, pe ko e palēmia ia ʻaʻana. Ko e kole hono tolu, sio ko e foʻi kole ena ʻoku hā he tohi ʻEseta ko e foʻi kole tolu. Kole ʻuluaki, vahe 4. Kole hono ua, vahe 7. Ko ʻene kole ena ʻa ʻEseta fakaʻosi fainolo ena ʻene toe hū ki he tuʻi, naʻe hū tuʻo tolu. Pea ko ʻene hū tuʻo tolu hā he vahe 8, veesi 1 ki he veesi 17. Ko e hū eni ko ē naʻe kole ʻe ʻEseta ki he kakau Siu, ke mou ʻaukai ʻaho ʻe tolu ʻa e tangata mo e monumanu, mou ʻaukai, kau hū ki fakaʻosi ki he tuʻi, pea kapau ko e finangalo e tuʻi ke u mate, lea ʻa ʻEseta, pea tuku ā ke u mate ai. Fakaʻofa ʻaupito lea ʻa e taʻahine princess, ʻa e taʻahine kuini, tuku ā ke u hū fakaʻosi ʻi he lotu, ka mou lotu mai, ka mou ʻaukai mai, koeʻuhi kau hū ʻo fakahoko e fekau. Pea ʻi he hū hono tolu ʻa ʻEseta, ko hono ola ena. ʻUluaki, ko e fakamoʻui. Liliu e finangalo e tuʻi. Maʻu kātoa ia he vahe 9 veesi 1 ki he 10. Pea ko hono ua, ko e mafuli ʻa e fakahaofi ki he kau Siu, kae mafuli e fakaʻauha ki he ngaahi fili ʻo e kakai Siu. Maʻu kātoa ia ʻi he vahe 9 veesi 1 ki he 16. Ko e kātoanga ʻo e Pulimi. Ko e kātoanga eni naʻe fokotuʻu pea fakahingoa he kau Siu, ko e kātoanga ʻo e Pulimi. Ko e ʻuhinga e Pulimi pe ko e kātoanga ʻo e Pulimi ʻi he tohi ʻEseta, ko e kātoanga fakahaofi ʻo e kau Siu, kae kātoanga nau hanga ʻo kakaeʻi, pe nau hanga fakaʻalumaʻi ʻa honau ngaahi fili ʻo heʻenau ʻauha. Pea ko e ʻuhinga ia e Pulimi, ko e hanga ke fakamoʻui, pea hanga ke fakaʻauha ʻa e fiefia e kau Siu ʻi hono fakaʻauha honau ngaahi fili. Ko e taha, ko e poini fakaʻosi, ko e hoko ʻa Motekiai ʻo palēmia, ʻo fetongi ʻa Hāmani, maʻu ia he vahe 10 veesi 1 ki he 3. Ko e ngaahi meʻa mālie eni ʻoku hoko ʻi he tohi, lolotonga ʻoku fakamatala ʻa Nehemaia pea mo ʻEsela ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he kulupu iiki naʻe foki pea mei Selusalema. ʻOku lea e tohi ʻa ʻEseta ia ʻo kau ki he kau Siu naʻe kei nofo ʻi Pāpilone mo e kau Pēsia, ko e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he talanoa ʻo ʻEseta, ʻoku hū mai ia ʻi he vahaʻa ʻo e taʻu, ʻi he vahe ʻe 6 ki he vahe 7 ʻi he tohi ʻEsela. Ko e ʻuhinga ʻa e kiʻi foʻi konga ko ena, ʻoku lolotonga pē ʻeta paasi pea meia ʻEsela pea mo Nehemaia, pea mavahe foki ʻo ta lele taua e tohi ʻEseta, kuo toe ʻasi mai he vahe 6 ia mo e vahe 7, ʻa e toe foʻi fakamatala ia ai ʻo fekauʻaki pea mo ʻEseta. ʻA ia, Ko e ʻuhinga ia ʻa e kiʻi foʻi konga ko ena. Ne hoko kinautolu ʻi he taimi leva pē ʻo e nofo hifo he ʻuluaki kau foki mei Selusalema. Kātoa, kātoa e ngaahi meʻa ko eni, ko e hoko kotoa ia ʻi he fononga hono ua, hono tolu, foki mei Pāpilone, ʻa ia, ko ʻene kamata ia hono ʻomai, hono tukuange mai e kau ke tauʻatāina ʻa e kau Siu pea mei Pāpilone. Fakatokangaʻi ange kiʻi meʻa ko eni. Ko e huafa ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi he tohi, ʻi he tohi ia. Ka neongo ia, ka ʻoku kei fakahā mahino ʻe he ʻa e tokanga ʻa e ʻOtua ki hono kakai. He ʻoku ʻikai lea ʻa e tohi ia ki he kakai lotu. Neongo ʻoku hā ngali ko e tohi ʻi he vahe ʻe 4 veesi 3 pea mo e veesi 16. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga fakatokanga ko ena ko hono ʻuhinga. Tala mai ko e tohi ʻEseta ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fakamatala ʻana hono piokalafi ʻo fekauʻaki pea mo e Tohi Tapu. Kapau te ke lau mei he vahe ʻuluaki ki he vahe fakaʻosi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha talanoa Tohi Tapu ia ai ʻa ʻEseta. Ka ʻoku talanoa ia e foʻi hisitōlia fakafāmili. Mo hono ui ʻa e pilinisesi ko eni, ke ʻalu ʻo hoko ko e pilinisesi, pe ko e kuini ia ʻo Pēsia. ʻA ia ʻoku talanoa ai e tohi, ʻa ia ko e kiʻi meʻa ia ʻoku fakatokanga mai he Tohi Tapu, ka ko hono loloto mo hono kakano mo e uho ʻo e foʻi ui ko eni, ko e ui ʻa e ʻOtua. Fakamahino pē he tohi ʻEseta ko e ui ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane foʻi fakamatala fekauʻaki ko ha lea naʻe toʻo mei he Tohi Tapu. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamoʻoni ia mei he Tohi Tapu. ʻOsi ko ia ka ʻi he piokalafi ko ʻEseta ʻoku ʻikai hā ia. Ko e kakai mahino ʻi he tohi, ʻo ko e kakai eni naʻe ʻuhinga ai ʻa e tohi ʻEseta. ʻUluaki, ko e tuʻi ko ia ko ʻAhasivelo, ko e tuʻi Pēsia ia. Pea ko ʻene ngaahi tohi fakahisitōlia ʻoku ʻiloa ai hono hingoa ʻona ʻe taha, ʻa ia ʻoku ua hingoa ʻo Kingi ʻAhasivelo. Ko e meʻa mahuʻinga ia Solo ke tau ʻilo, tā ko e tuʻi ko eni naʻe ui ko ē ʻa tuʻi ko ē ke ʻalu ʻo ʻomai mo fai fakatauʻatāina ʻo e kakai, pea ko Kingi ʻAhasivelo naʻa ne puleʻi ʻe ia ʻa e vahefonua ʻe 128, pea ʻo kamata pē mei ʻItiopea ʻo ʻalu ʻo aʻu ki ʻInitia. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e hingoa ʻe taha ʻo e tuʻi ni ʻo Kingi ʻAhasivelo ko ʻAtasease. Ko e foʻi hingoa ko ia, ko ʻene hā e foʻi hingoa ʻe ua ko ia he Tohi Tapu, ʻoku ʻuhinga ki he tuʻi pē taha. Ko Kingi ʻAhasivelo, pe ko ʻAtasease. ʻIkai ngata ai ʻe Solo, ko Motekiai, ko e taki ia ʻo e kau Siu. Ko ʻEseta, ko e taʻahine Siu ia, ne hoko ko ha kuini ke fai e fakamoʻui e kakai Siu. Ko e tohi ʻa ʻEseta ʻoku feʻunga ia pea mo e foʻi tohi ʻe 10. Ko hono fakamāʻopoʻopo kotoa ʻo e tohi ʻa ʻEseta, ʻi he ngaahi talanoa ko eni, talanoa kia ʻEseta, talanoa kia Motekiai mo hono ʻave pōpulaʻi ia ki Pāpilone ʻi he 597 K.M. Ko e hoko mai ʻa ʻEseta ko e kuini ʻo fetongi ʻa Vasitai, ko e ʻilo ʻe Motekiai ʻa e malumu ke fakapoongi ʻa e tuʻi ʻe he kau ʻiunoke. Ko e talanoa kia Hāmani, ko e fai ʻo e fakaʻauha e kau Siu, kae kole ʻa Motekiai kia ʻEseta, ke ne fakahaofi muʻa e kakai Siu, he naʻa ko e ʻuhinga ia hono ui ke ʻalu ki he taloni. Ko e tautau ʻo Hāmani, ko hono tufanaʻi ia ʻi he kolosi, naʻa ne hanga ʻo teuʻi ke tāmateʻi ai, pe fakapoongi ʻa Motekiai, pea hū ʻa Vasitai ʻo liliu ai, ʻa hū ʻa ʻEseta, ʻo liliu ai meia Hāmani e tautea, ʻo liliu ai meia Motekiai kia Hāmani. ʻO toe foki pē ʻa Hāmani ko e ʻiunoke, ko e palēmia ia ʻa Kingi ʻAhasivelo, ne hanga ʻo fakapoongi ai. Ko e hao e kau Siu pea mo ʻenau sauni, ʻo fakapoongi honau ngaahi fili, pea mo e kamata e kātoanga faka-Siu ko ia ʻoku ui ko e Pulimi, ko e ʻuhinga e Pulimi, ko e kātoanga fiefia e kakai Siu, kae nau hanga ʻo kakaeʻi, nau hanga fakaʻalumaʻi, Nau fiefia kinautolu ʻi he foki atu e tautea ki he kakai ko ia ʻo e puleʻanga ko ia ʻo Kingi ʻAhasivelo. Ko e Pulimi, ko e kātoanga fakafiefia mo e taukae ʻa e kau Siu ki he ngaahi fili kotoa pē, ʻilo pau ʻaho naʻe fakapoongi ai ʻo e kakai Siu. Kātoa ko ia, ko e puipuituʻa ia ʻo e tohi ʻEseta ʻe Solo, kae mālō ʻaupito, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fai ki he tohi ʻa ʻEseta. Pea ʻoku ou tui tokolahi ʻaupito ʻa e kakai ʻoku nau saiʻia ʻi he Tohi Tapu, ʻi he tohi ko eni ʻa ʻEseta, ʻoku nau manatuʻi maʻu pē. Ka ko hono mahino eni ʻo e supiesi pea mo e hisitōlia ko e tohi, ʻe lava ke tokoni ki he taimi te ta foki mai ki he ngaahi veesi hangē ko ia kuo ta faʻa fakamatala ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi ʻe ʻomai he kau mamata, ke nau fehuʻi mai ʻi he tohi ko eni ke fai ki ai hoʻo talanoa, ka te u ʻoatu pē faingamālie ke ta hoko ki he tohi ko ʻa Siope. Mālō ʻaupito Solo, ko e mālō pē koeʻuhi pē ko e toe pē mahalo nai haʻata miniti ʻe 20 pe ko e miniti fiha ʻi he taimi ni, ka koeʻuhi ko e tohi lahi eni ʻe Solo. ʻA e tohi ʻa Siope, ka ʻoku kau ʻa e tohi ko eni he tohi mālie ʻaupito ʻaupito ʻa hono puipuituʻa. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai ngaahi fefusiaki ʻi loto, pea ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi fakakaukau fakafepaki ʻi loto, ka koeʻuhi ka te ta hopo ki ai he ko e tohi faingataʻa ʻa e tohi Siope. Ko e tohi Siope, ʻoku ʻuhinga ʻa e supiesi ʻo e tohi Siope, ko e mamahi, pe ko e palopalema ʻo e mamahi. ʻA ia, ʻoku ui ko Siope ʻi he Fuakava Motuʻa ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko e supiesi ʻo Siope, ko e mamahi. Pe ko e palopalema kotoa pē ʻe fou ʻi he mamahi, ko e ʻuhinga ia ʻo e supiesi ki he tohi Siope. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi ni, ʻoku malava pē ke tau pehē ko Siope pē. Pea kapau ʻoku ʻikai ko Siope, ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku nau mahaloʻi ko ʻIlaiū pe ko Mōsese. Sai, ʻi he tuʻu ʻa e foʻi hingoa ko eni ʻe tolu Solo, Siope, ʻIlaiū, pea mo Mōsese. Ko e toʻutangata ko ē ʻo Siope, ʻoku toʻutangata ia mo Mōsese. Pea ke hanga fakatokangaʻi eni Solo. Hanga he tohi Siope toe fakafoki taua kia ʻĒpalahame. He talanoa e tohi Siope ia, ko hono toʻutangata ʻona ia ʻa Mōsese. Pea kapau leva ko ia, ko e toʻutangata ia ʻo Siope, ʻa ia ʻoku ʻasi ia, ʻoku maʻu e fakamoʻoni ia ko ia mei he taʻu naʻe fatu ai e tohi. ʻA ia ko e toko tolu ʻoku tuku ki ai ʻa e naʻa nau fatu ʻa e tohi ko Siope, pea ka ʻikai ko Siope ko ʻIlaiū. Ko ʻIlaiū ko e tokotaha ia ʻi heʻene kau faleʻi. Manatuʻi naʻe toko fā ʻene kau faleʻi, pea ko e taha ʻIlaiū ʻi he faleʻi ʻa Siope. Pea ko Mōsese leva, ʻoku toe lava pē ke tau pehē ko ha tokotaha kehe. He ʻoku ʻikai ke lava ke fakapapauʻi eni ia. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ko ē ʻoku fakaʻatā ai, te tau toe lava pē tautolu ʻo tala ha taha kehe, ke fatu e tohi, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai fakapapauʻi ʻa e foʻi toko tolu ko eni, ko hai tū naʻa ne fatu ʻa e tohi. Naʻe fatu fakakū. Ngalingali naʻe fatu ʻa e tohi ni, ʻoku kei laumālie lelei pē, kei laumālie lelei pē ʻa Mōsese. ʻA ia ko e taʻu 2000 ia ki he 1850. Fakatokangaʻi naʻa ta talanoa mai he kamataʻanga e tohi lao, naʻa ta kamata mei he 2000 mo e ki he 1850 ko e kuonga ia ʻo ʻĒpalahame. ʻIkai ko ia? Pea ko e hangē eni ia ʻoku toe fakafoki ʻe he tohi Siope ia kitaua ki ai, ko e toʻutangata ia ʻo Siope. Ka kuo fakapapauʻi, pea mei he kau fakatotolo faʻu tohi, ko e tohi motuʻa taha eni ʻi he Tohi Tapu. ʻA e tohi ʻa Siope. Pehē, ʻi hono fakamāʻopoʻopo e Tohi Tapu kātoa, kātoa. ʻO nau pehē ko e tohi eni naʻe fuofua fai. Pea ko e tohi motuʻa taha eni ʻa e tohi Siope ʻi he toenga ʻo e ʻū tohi ʻoku hā he Tohi Tapu. Ko e tohi Siope ʻoku feʻunga ia mo e foʻi vahe ʻe 42. Feʻunga mo e foʻi vahe ʻe 42 ʻa e tohi Siope. ʻOku ʻikai lea e tohi ni ia ʻa Siope ia ʻo kau ki he kakai ʻIsileli. Pe ko e fononga lōloa naʻe fai mei ʻIsipite ki Kēnani. Ko e fonua ʻo e talaʻofa. Ko e lao ʻa Mōsese, kae ʻumaʻā, pe ko e talanoa ki he lao ʻa Mōsese, kae ʻumaʻā e ngāue fakataulaʻeiki lahi ʻa Siope ki hono fāmili, naʻe ʻikai fakangofua eni, kae hili ʻa e tuku fononga mai ʻa ʻIsileli pea mei ʻIsipite. ʻOku fakahā ʻe he ngaahi moʻoniʻi meʻa ko eni, naʻe fatu ʻa e tohi ʻa Siope ki muʻa, ʻoku teʻeki ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Kātoa, kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai. ʻA e fononga mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea mo e fakanofo pēteliake ʻo Siope, pea mo e kātoa, kātoa e ngaahi meʻa ko ia, mo e fononga ko eni ʻi he fuʻu taʻu ʻe 40 ʻa e kau ʻIsileli, kātoa, kātoa e hisitōlia ʻo e Tohi Tapu, ʻoku fakahaaʻi ʻe he meʻa ko eni, ko e fatu e tohi ʻa Siope naʻe teʻeki ai ke hoko kātoa e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku lava leva ke ta sio taua Solo, naʻe toki fai e tukuange e kakai Hepelū ia mei ʻIsipite, kuo ʻosi ʻi ai ʻa Siope, ʻosi kei laumālie lelei ʻa Siope. Pea ʻoku kau ia he ngaahi fakamoʻoni ko e tohi motuʻa taha eni. Siope vahe 42 veesi 16 ki he 17, te u kātaki, te u lau atu pea mei he Tohi Tapu, koeʻuhi ko ha fakamoʻoni ia ki he fuoloa ʻa moʻui ʻa Siope. Pea hili ia naʻe moʻui atu ʻa Siope, ko e taʻu ʻe 140. ʻO ne mamata ki heʻene fānau mo e fanga makapuna, ko e toʻu tangata ʻe fā. Pea toki pekia ʻa Siope kuo ne motuʻa aʻuaʻu. Lava leva he veesi ko eni, Siope vahe 42 veesi 16 ki he 17, ʻo tau fanongo tonu ki he lea ʻa e Tohi Tapu, tā ko e tangata ko eni, naʻe moʻui fuoloa ʻaupito, ʻaupito ia mo motuʻa taha ʻi he kamata hono faʻu e Tohi Tapu, pea ʻikai ngata ai. Ka naʻe toe hoko foki ʻa Siope, ko e tangata ia naʻe tuʻumālie, pea fakaʻauha, pea toe foki ia, ʻo toe moʻui ia, ʻo toe tuʻumālie ia liunga ua. Ko e faʻahinga talanoa hisitōlia mālie ia ʻa Siope. Ko ʻene tuʻumālie ki muʻa, pea fakaʻauha. Pea ʻosi e fakaʻauha ko ia, ʻalu ʻo ʻosiʻosinga mālie. Pea ʻosi ko ia, pea toe tāpuakiʻi ia ʻe he ʻOtua, ʻo toe fakafoki mai ʻa ʻene koloa kotoa pē naʻe mole, ʻo liunga ua hono tuʻumālie. Ko e kakano e tohi, ta hopo mai ki he kakano e tohi, ko e akoʻi kitautolu ʻe he tohi ni ʻa Siope, ko e hā ha falengamamahi fakaeʻotua, pea ko e hā ʻoku fou mai ai ʻa e tāpuaki ʻi he mamahi. Foʻi kaveinga ko ena ʻe ua ʻoku akoʻi ʻaki kitautolu he tohi ʻa Siope. Solo, ko e mamahi kotoa pē, pe ko e meʻa ʻoku te mamahi ai, ko e fakaʻatā he ʻOtua. ʻIkai ke pehē ko e meʻa kotoa ʻoku hoko mai ko e meʻa mei he tēvolo. Fakaʻatā ʻe he ʻOtua e mamahi, mo ʻete moʻui falengamamahi, pea ʻi he taimi tatau pē, ko ʻene hili pē ko ia, tō mai leva ko e tāpuaki. Pea toki hanga he ʻOtua. Hangē kuo ʻomai he ʻOtua e mamahi, ke sivi ʻaki hotau loto, pea ʻi he taimi ko ē ʻoku tau tutui ai pē he mamahi ki ai, pea toki ʻatā leva ke hoko mai e tāpuaki. Fakaʻatā mai he ʻOtua e tāpuaki. Hangē ʻoku hanga he ʻOtua puke tāpuaki kae ʻoua, ka ne tuku mai e mamahi mo e faingataʻa ke siviʻi ʻaki koe. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku ke afe ai mole ho tāpuaki. ʻI he taimi ko ē ʻoku ke tuiaki ai pē he faingataʻa ko ia, pea tō mai leva, toki fakaʻatā mai, mono mai he ʻOtua, tā ko e ʻuhinga ia ʻo e mamahi naʻa ke tofanga ai, koeʻuhi pē ko e kātaki. Ko e tohi ni, ko e tohi fakatātā totonu pē ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi potu tohi ʻoku ne hanga ia ʻo fakamoʻoniʻi ʻa Siope ko e tangata moʻoni. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e fakamatala ia heni ʻo pehē, ko Siope, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tangata ʻi he Tohi Tapu ko Siope. Ko e foʻi talanoa fakatātā pē. Pea ʻoku ʻuhinga ki ai e foʻi tafaʻaki ko eni. Ko e tohi ni ko e fakatātā totonu ia, he ʻoku hā ʻia Loma vahe 8 veesi 28, pea mo Hepelū vahe 12 veesi 11, pea mo Loma vahe 5 veesi 3. Fakatokangaʻi e tohi ʻa Siope, ʻoku kiʻi lahilahi ʻeta hū ki loto ki he Tohi Tapu, ʻo toʻo fakamoʻoni mei ai. Ko hono ʻuhinga ke fakamoʻoniʻi ʻaki, ʻa ena ʻoku ʻuhinga atu ki ai ki he ʻuhinga ʻo e tohi Siope. Loma vahe 5 veesi 3, pea ʻikai ia ko ia pē ke tau vikiviki foki ʻi heʻetau ngaahi mamahi. He tau ʻilo ʻoku tupu mei he mamahi ʻa e kātaki, pea ʻoku tupu mei he kātaki ʻa e lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi, pea mei he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. Fakatokangaʻi ange Solo, pea mo e kau fanongo mo fakatokangaʻi ange, tā ko e lotu, ko hono kaveinga fisifisimuʻa, ke te kiʻi luelue ha meʻa ʻoku faingataʻa. Meʻa ia ʻoku ʻikai ke kātekina ʻe he kau Kalisitiane he ʻaho ni. Tā ko e lotu moʻoni pē ʻa Siope ia. ʻOku ʻikai ko ia pē ka ke tau vikiviki, talamai ke tau vikiviki, tau fakahīkihikiʻi ʻa e faingataʻa mo e palopalema ʻoku hoko mai. ʻI heʻetau ʻilo ko e mamahi, heʻetau ʻilo ʻoku tupu mei he mamahi ʻa e kātaki, pea mei he kātaki ʻa e lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi, pea mei he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi, pea tō mai e fakatuʻamelie, pea tō mai leva e tāpuaki. Ko e ngaahi potu tohi fakamoʻoni eni, ki he ʻuhinga ko ia, ko e mamahi, ko Siope, ko e palopalema e mamahi. Loma vahe 8 veesi 28, ko e ʻumaʻā ke tau ʻilo ʻilonga ha kātaki ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. He ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Hepelū vahe 12 veesi 11, fakamoʻoni mo ia ki he tuʻunga ʻo e hingoa Siope ko e mamahi. Pea ko eni, ka fai ʻo kinisi talaʻehai, ʻoku tau ongoʻi leva, ko e meʻa fakafiefia ia, kae kehe, ko e meʻa fakamamahi, ka ʻe faifai pē pea tupu ai ʻiate kinautolu, kuo ʻosi ako ai ha fua ʻoku hoa mo e melino, pea mo e ko e koto māʻoniʻoni. Fakamatala ena ʻe he tokotaha faʻu tohi, ʻe tohi Hepelū ʻo ne pehē ʻe ia, ko e taimi ko ē ʻo kinisi pe taaʻi pe tautea ai kitautolu, pea ʻoku ongo mai leva e mamahi mei hotau kakano. Ka ʻoku ʻikai ko e kaveinga ia ka hili mei ai ha ngaahi momeniti, pea ʻoku tau ongoʻi leva ʻoku tō mai e ʻofa, pea tō mai mo e fakamelino, ko e fuʻu foʻi laumālie ia ʻo e moʻui māʻoniʻoni pe ko e moʻui ʻofa moʻoni, ʻa ē naʻe tauteaʻi ʻaki kita. Pea toki haʻu leva e melino pea mo e moʻui māʻoniʻoni. He te ongoʻi, tā ko e tautea ʻoku ʻikai ko e tautea koeʻuhi ko ha faingataʻa pe ko ha maumau lao, ka ko e tautea ko e ʻofa. Kātoa, kātoa, ngaahi fakamoʻoni ko eni, Siope vahe 42 veesi 5, ne u fanongo kiate koe ʻaki ʻa e fanongo ʻa e telinga. Ka ko eni kuo u mātaʻi koe ʻe hoku mata. Veesi 6, ko ia ai ʻoku ou fakaliliʻa kiate au, ʻoku ou fakatomala ʻi he funga ʻo e efuefu mo e, ʻo e efu mo e efuefu. Siope vahe 42 veesi 10, pea fakafoki ʻe he ʻEiki ʻa e pōpula ʻo Siope, ʻi heʻene hūfia hono ngaahi kaumeʻa, pea naʻe foaki ʻe he ʻEiki kia Siope ʻo liunga ua ʻi he meʻa naʻa ne fua maʻu. Ko e tāpuaki ena ʻo e mamahi. Kuo inu ʻe Siope he momeniti fakaʻosi, ko ʻene tuʻumālie, pea toe maʻu e fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito. Ko e vahe tolu lalahi ʻo e tohi ʻa Siope, ko e tohi Siope mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 42, ko e lalahi pē tolu. ʻUluaki, ko e tuʻutāmaki ʻa Siope. Ua, ko e alea mo Siope. Pea ko hono tolu, ko e lahi ange ʻo Siope ʻi hono kuohili. Vahe tolu lalahi pē ia ʻo e foʻi vahe 42 ʻi he tohi Siope. Ko hono ʻanalaiso fakaikiiki eni ʻo e vahe tolu lalahi ko ia naʻa tau lave ki ai. ʻA ia ko e vahe tolu lalahi, ko e tuʻutāmaki ʻa Siope, vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he ua, ko e alea ʻa Siope, vahe tolu, ʻi he vahe 3 veesi ʻuluaki ki he 41, pea ʻi he Siope vahe 42, ʻi he veesi ʻuluaki ki he veesi 17, ʻoku maʻu kātoa ai e ngaahi foʻi vahevahe lalahi ko ena, vahe tolu ko ia tohi Siope. Ko hono ʻanalaiso fakaikiiki, ko e tuʻutāmaki, naʻa tau lave ki ai kimuʻa, ʻi he vahe tolu lalahi. Ko e tuʻutāmaki ʻa Siope, ʻuluaki ko e koloaʻia mo e fiefia ʻa Siope. Maʻu ia vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he 5. Ko e poleʻi ʻe Sētane ʻa e ʻOtua. Maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki veesi 6 ki he 12. Ko e fakaʻauha ʻo e fāmili mo e koloa ʻa Siope. Kātoa, kātoa e ngaahi fakaʻauha ko ia. Maʻu ia vahe ʻuluaki veesi 13 ki he 22. Ko e tuʻutāmaki ʻo e sino ʻo Siope. Maʻu ia vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 10. Pea ʻi he fakaʻosi, ko e aʻu mai ʻa e ngaahi kaumeʻa ʻo Siope, vahe 2 veesi 11 mo e 13. Solo, ko e kau faleʻi ko eni ʻa Siope, naʻa na makatuʻunga ai ʻenau hanga ʻo fakamamahiʻi ʻa Siope. Tala nautolu ko e mala, tala nautolu ko e malaʻia. ʻA e meʻa pē ko eni lolotonga hoko he fonua he ʻaho ni. ʻE Solo. Ko e meʻa ko eni lolotonga hoko he fonua he ʻaho ni, ko ʻetau hanga taʻaki ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Kakai naʻe vīsone, kakai. Manatuʻi, ko e PATOA, manatuʻi ko e vīsone ia ʻa e tangataʻeiki ko ia naʻe tupu mei ai e vīsone. Ko ʻene vīsone. Pea naʻe lotuʻi e vīsone ia ko ia ʻe Senituli Koloi. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lea ki he meʻa ko ia ko hono ʻuhinga, ʻe hanga he vīsone ʻo fakaʻauha e fonua, ʻo kapau te nau hanga ʻo liʻaki e vīsone. ʻA ia, ko e vīsone ko ia, ʻa ia tapuange pea mo e PATOA, koeʻuhi ko e vīsone ke toe fakaleleiʻi e puleʻanga ke fakafoki kinautolu ki he pule lelei, he ʻoku tokotaha pē pule lelei ko e ʻOtua. Tala mai e folofola atu ke loi e tangata kotoa pē ʻi māmani. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia moʻoni. Mālie te fanongo atu ki he Fale Alea he tala mai ko e moʻoni eni, tala mai ko e moʻoni eni. Ko e toe pē ke tau ʻai atu e foʻi lea ko ē ʻa Tavake Tafunaki ai. Ko ʻene kakato ia e loi ʻa e moʻoni ʻa e tangata. ʻOtua taha tofu pē. Ko e moʻoni, ko e ʻOtua pē. Ko e alea ia pea mo Siope, ko e kau faleʻi hala ena. Taukaveʻi e faleʻi hala. Ko ʻElifasi, ko Pilitati, pea mo Sofaʻa, pea mo ʻIlaiū. Ko e foʻi toko fā faleʻi ko eni ʻa Siope. Makatuʻunga e faingataʻaʻia ʻa Siope. ʻUluaki kulupu ʻo e ngaahi lea naʻa nau fai mo ʻenau fakaanga, maʻu ʻi he vahe 3 veesi ʻuluaki ki he 14. Ko ʻenau fakaanga hono ua ʻi heʻenau ngaahi faleʻi, maʻu ʻi he vahe 15 veesi ʻuluaki ki he 21. Kulupu hono tolu ʻo e ngaahi fakaangaʻi, ko e vahe 22 veesi ʻuluaki ki he 31. Kātoa, kātoa e ngaahi alea mo Siope ko ʻenau hanga ʻo tukuakiʻi ʻa Siope ko e tangata malaʻia. Fuʻu lahi ʻene fakafepaki ki he ʻOtua. Meʻa kotoa pē ia ʻoku hoko hotau puleʻanga Tonga he ʻaho ni. Hoko atu ko e kinikini ki he laulea ko eni. Ko e ngaahi tipeiti naʻe fai he kau tangata. Tipeiti eni ʻa ʻElifasi, pea mei he Ko e tipeiti ko ē naʻe fai pea mo ʻElifasi, ko e pehē ʻe ʻElifasi kia Siope, ko koe, ko e tangata angatuʻu koe ki he ʻOtua. Kae kehe, ko e taluelue hifo eni he kau tukuakiʻi ko Siope, kae folo kotoa pē ʻe Siope ʻo aʻu ki he tātā ʻosi, fakamāʻopoʻopo hono piokalafi, hā mai e ʻOtua fakafehuʻi e kau faleʻi. Pea ne tala kia nautolu, ko ʻene sevāniti haohaoa Siope. Mālie ʻaupito e talanoa ko eni, ka koeʻuhi, ʻi he tipeiti ko eni, ko e tipeiti ia pea mo ʻElifasi, pea ko e ʻuhinga ia, ʻoku maʻu kātoa ia he vahe 5 veesi 13. Pea mo e, ko e tukuakiʻi naʻe fai, ko e tuʻutāmaki ʻa Siope, tupu mei heʻene fuʻu lahi ʻene angahala. Fanongo ange Solo. Ko e tauhi e moʻui māʻoniʻoni ʻo aʻu ki he faingataʻaʻia, tala ʻe nautolu, ko ʻenau foʻi fakatonu lea ena. Talaange ʻe nautolu, ko ʻoku ʻuhinga hoʻo tuʻutāmaki, fuʻu lahi hoʻo fai angahala. Fakatonga ʻi he talanoa e tohi Siope, ka ke hanga compare ki he ngaahi palopalema Tonga, ko ia kotoa pē taʻaki he tohi Siope. ʻIkai ngata ai, Ko e tangata faleʻi ena ʻe taha, naʻa ne hanga ia ʻo tukuakiʻi, ko e tangata mālualoi lahi mo ʻona Siope. Ko ʻene ʻasi pē ʻOtua pea moʻui māʻoniʻoni. Ko ʻene ʻasi pē tēvolo pea teunga fakatēvolo. Ke fakatokangaʻi leva, ʻa ia ko ʻeku kole pē ʻi he taimi ko ē, ʻi he hoko ʻeta taimi kuo tui pē ʻe Solo, tangata muʻa ʻi he tukuakiʻi ko eni he kau faleʻi ʻa Siope. Koeʻuhi, kuo feʻunga ʻeta taimi ka ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai, ka ta toki hoko atu ʻi he tohi ʻa Siope ʻi he uike kahaʻu ʻo fakaʻosi, pea mo e ngaahi monū, mo e ngaahi tāpuaki, mo e hopo mai ʻa e ʻOtua, ʻo ne hanga fakaʻauha ʻa e kau faleʻi. ʻA ia ʻoku tangata ʻi he ʻaho ni he kinikini ko ia ʻo e ngaahi fakafehuʻi naʻa nau fai mo ʻenau tukuakiʻi ʻa Siope. Kau fakaanga. Moʻoni ʻaupito. Faifekau, fakamālō atu he lava ko ia kuo ta aʻu mai ki he fakaʻosinga ko ia ʻo ʻeta polokalama. Ka ʻoku ou tui mahalo ko ʻene kakato pē ia ʻeta polokalama ki he ʻaho ni, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa kehe ʻoku ke loto ke fakamāʻopoʻopo ki ai. Pea te u ʻoatu pē ha kiʻi faingamālie ki ai. Mālō Solo, ʻoku ʻikai ha toe meʻa ia ke fai ha tokanga ki ai, ko e fakamālō atu pē kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou maʻu hoʻomou faingamālie ke afe mai, ke tau ʻinasi he tēpile ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he Pulelulu kotoa pē. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku fepaki ʻa e tuʻunga ʻo e meʻa ʻoku ke tui ki ai, pea mo e kiʻi polokalama ko eni, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku ou fakamālō atu Solo ki ho letiō, koeʻuhi ko hono tāpuakiʻi, koeʻuhi ke fakakakato e kosipeli, ke fakamaama e fonua, koeʻuhi pē mo e kau Kalisitiane. Fakalotolahi e kakai, mou foki ki he ʻOtua, he ko e kuonga fakaʻosi, tau tuʻu pē he malaʻe ʻo e ʻOtua ko e tui, pea ko e tangata ia te ne aʻusia e moʻui māʻoniʻoni. Solo, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he polokalama, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu he lava ʻa e polokalama, ʻo Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni, pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē kau fanongo, fakamālō atu, pea mo hono fakaafeʻi kimoutolu ki he taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu, ka mou meʻa ā.